Parlamentario Alan Howell tabata tin e honor di realisa e inauguracion di Batata Beach Bar and Food na beach di Curacabay, Zeewijk. Esaki tabata un momento special pa e parlamentario mirando cu e ta un di esnan cu a lucha durante varios aña pa logra yega na realisa e mehoracion di e beach y e pier aki. E inauguracion aki ta un paso mas den e desaroyo di pariba di brug y ta un muestra mas cu e inversionistanan poco poco ta mirando e potencial cu e parti aki di nos isla tin. Comerciantenan ta hañando e confiansa un biaha mas den San Nicolas y asina ta cuminsa mira e desaroyo economico na e parti pariba. Parlamentario Alan Howell ta wak esaki ku wowo hopi positivo unda ku hendenan ku ta biba pariba di brug lo wak e desaroyo ku pa hopi aña a wòrdu primintí pero no a haña. Den e kuadro aki e ta gradisí eks minister Otmar Oduber kende ta esun ku a pusha tambe pa realisá e proyekto di Curakabay Zeewijk i awe un i tur por disfrutá di dje. Pa e Arubiano, ami ta Farah Boekhout.